Halk Gießen'de var ise gelsin orada stand açsın, tanıtsın. Şimdi biz de birlikte bu şeyi hazırladık. En güzelini biz yaptık. Görüyorsun, Zazaları tanıtmak için. Orada bizim masa doldu. Bütün yabancılar bizim masaya geldi. Bizim karşımızda bir masa vardı. Örgüt adamlarıydı. Onlar da tanıyordum, bizim Zazalardı. Ama gittim, dedim, bizim aleyhimize konuşma. Dediler, amca konuşmayız. Biz seviniyoruz, siz onu orada açmışsınız. Bir sürü yabancı geldi. Bizde Almanca broşürler vardı. Biz dağıttık, verdik. Bazıları Zazaları duymuştu, bazıları da tanıdı. Ama böyle başımız doldu insanlardan. Bu işte 4 yıllık bir Zazaca ders öğretmenidir. İlk Almanya'da ilk dersi şey yapan odur. Yani biz istedik de o yaptı, öyle aklına gelmedi bir de. Orada redaksiyonda benim adımı yazmamışlar ama, Sen o yeni çıkan sözlükten mi bahsediyorsun? 35 bin kere. Evet, o yeni çıkan sözlükte ben de. Ha, o var bende, o var bende. O yeni çıkan sözlük var bende. Ama benim ismim redaksiyona ismimi zikretmemişler. Var, bir bakmam gerek. Ya var diyorlar, yardım etmiş ama yardım değil, içindeydik, beraber yaptık. Ha. Yani ondan sonra ben biraz şey yaptım, tabii ben diyorum Zaza, yani ben olsaydım o kapakta o isimleri de bırakmazdım. Beni çağırsalardı, benden habersiz çıkardım. Ha, sen o öbür verilen isimlerden bahsediyorsun. Evet, evet. Yani o sözlük, işte Sobe olsun, işte ama protokol içinde imzam da var olduğu halde beni haberdar etmediler. Şimdi Roşan Hoca, sana bir şey soracağım o zaman. Evet. Yani mesela bizim Dersim bölgesinde Kırmançki diyorlar. Biliyorsun değil mi? Evet. Yani sence bu kötü bir şey mi? Yoksa mesela diyelim ki işte kimse Zazalara işte bu Kürtlüğü dayatmaz. Tamam mı? Ya da Zazalar kendileri Kürt olmadığını bilir. O zaman bu Kırmançki isminde sakınca görür müydün? Bak, o nasıl sakıncadır? Şimdi biz biliyoruz, sen biliyorsun. Muskar biliyor, biliyor musun? Biz biliyoruz her şeyi. Yani onu zaten şeyde ilk kısımda açıklayarak yazmaları lazım, mecbur. Yazmasalar da ben diretirdim yani. Ama kapakta yazdığın zaman insanoğlu geliyor, direktmen kapağa bakıyor. Tamam mı? Kapağa bakıyor. Bilmeyen Zazalar için işte bak, sizin yazarlarınız bile siz biz Kürdüz diyor. Burada Kırmanç, Kırd şey var ya. Biliyorum, biliyorum. O Bingöl'de öyle söylüyorlar. Bingöl'de evet, Kırtki oraya diyorlar. Yazmaları hiç uygun değil. İçeride yapmaları lazım. Çünkü onu biz eğer halkımıza sahip çıkmazsa başkası gelir sahip çıkıyor, sen bendensin. Ama şimdi Bingöl'de fazla kişi Kırtki demiyor, biliyorsun. Yani evet. Bingöl'de genel olarak Zaza diyorlar. Ama şimdi Dersim halkın büyük çoğunluğu, yani gerçekten büyük çoğunluk Kırmanç diyor yani. Ama Kırmanc me, zonê ma Kırmançkî yo. Biz ona karşı çıkamayız da za. Şimdi sen şimdi Dersim'e gidip desen siz Kırmanç değilsiniz kardeşim. Siz Zazasınız. Olmaz ki. Şimdi bunlar İşte bunlar karşı çıkmaz mı? Onu kapakta değil, içeride onu mecbur yazacaksın. Çünkü şimdi nasıl bir şey mesela diyor. Tabii, tabii. Şimdi düşünsene, şimdi öyle bir şey yapılmış ki, yani 50 yıllık bir Kürt hareketi var. O Kürt hareketinde kendine 30 yıldır Kürt diyen var. Yani ben Kürdüm diyen var. Şimdi sen o 30, 40, 50 yıldır kendine Kürdüm diyene sen nasıl Zaza şey yaptıracaksın yani? Şimdi zaten Kırmanc meselesi de çözülmüş. Sonra Muskar gibi biri çıkıyor diyor, sen Kürt mürt değilsin, Zazasan, adam şey yapıyor, küfürleşiyorlar sonra. Anlıyorsun? Yani burada biraz senin dediğin gibi Roşan Hoca böyle bir empati lazım. Böyle bir, ne bileyim, bir zaman gerekiyor, bir alışma gerekiyor. Çünkü kolay bir şey değil. Yani sen bir dil olduğunu iddia ediyorsun. Dil bilimi de öyle bir şey diyor. Tamam mı? Yani kağıtta varsın yani. Tamam mı? Kağıtta yani Şimdi, resmiyette şimdi varsın. Biz, Resmiyette bak, bir dilsin. Biz yıllarca o şeyleri konuştuk. Tartışa, tartışa, tartışa. Önce bu Kırd mırd yoktu, onu da Malmışanız çıkardı. Yani var halk arasında ama böyle şey değildi. Yani bize karşı kullanıyorlar. Şimdi Dimili'yi kullanıyorlar. Şimdi biz o Kırmanc meselesi en sonunda böyle karar verdik. Halk kendine öyle diyor, diyebilir. Ama mümkün olduğu kadar biz yazarlar üst şeyde Zaza kelimesini, ismini kullanacağız. Çünkü bizi o kapsıyor. Tamam mı? Tabii. Şimdi ve o Kırmanc şeye biz karşı değiliz. Benim demek istediğim, Tepki nereden geldi? Kapaktan geldi, değil mi? Sen de beğenmemişsindir. Kapaktan. Yo, ben de, ya algı yapıyorlar abi. Algı yapmasalar benim şey zoruma gitmez ya, biliyor musun? Algı yapıyorlar işte. Adam bilmiyor ha. Algı mı olur? Kuzey, güney, bunlar lehçedir. Ama sen gelirsen Dimli lehçedir dediğin zaman de, ya öyle bir şey yok ki. Çünkü Dersim'dekilerine de Kürtler Dimli diyor. Bingöl'dekilere de Dimli diyor. Yani o zaman onlar, yani olmuyor öyle. Evet. Yani şimdi o Zaza, Kird, Kirmanc, Dimli, bu lehçe değil. Onu yazanlar bir düşünceye yönelik yazıyorlar. O oyuna gelmeyin ha. Yo, yo, o öyle bir şey değil hocam. O dil bilimidir yani. Şimdi benim burada, orada zaten kitaplarda geçiyor. Oscar Mann'ın olsun, Zülfü Selcan'ın şeyinde bazı orada şeydir, Kazakistan'da, Türk ismi nedir ha oranın? Ya ben hep unutuyorum. Cambul'da Zaza köylerin var olduğunu ve bunlar şeyden, Stalin döneminde sürgün edilmiş Gürcistan'dan. Şimdi orada bir Kazakistanlı Kürtle tanıştım. Burada ara sıra görüşüyoruz. Aşiretleri var. Ben dedim, ben Zazayım. Dedi, dedim, bizim Zazalar orada. Dedim, nerelisin? Cambul. Dedim, Cambul'da Zaza köyleri var. Ne? Dedim, Dize Surkin. Dedi, sen orayı nereden biliyorsun? Dedim, işte bizim Zazalar orada var. Dedi, evet. Dedi, biz kız onlara vermişiz. Dedi, bizden 20 kilometredir. Dedi, şeyi de, yani liderleri de zengin bir insandır. Hatta öyle bir dindardır, dedi, şeye, haca gidenlerin parasını da kendi cebinden veriyor. Dedi ona, dedi, onlar kendine Cec diyor. Dedim, Cec nedir? Dedi, hani biz Georgi diyoruz ya, bu Georgian. Hani şeye, Gürcistan'a öyle diyorlar ya. Dedi, belki oradan gelmişler, ondan dedi. Dört köyü vardır. Dedi, kendileri de Zazayız diyorlar. Diyor, onlara demiş, bizim orada çok Zaza var. Demişler, yok ya, bizim dışımızda Zazalar var mı? Demiş, ben Almanya'ya gelirsem Zazalarla, kardeşlerimle tanışacağım. Daha gelmedi yani. Yani o bana anlatan kişi net olarak her şeyi söyledi ama diğerleri kitaptan okumuş. Herf. Bu Aydın abi, şolik serra newê ma viraştî. Serra newê ma meyse ma şolik viraştî. Solmaz zî ma vajî, sol dayê dewaro ro, ê sala ser o, sol gema ze sala ser o, sîyan de dûza ser o ro kerdî, dewar şîyê ma vajî sol werdî. Yine ay ra vatî, sal kelimesi aslında vija ra yena. Nika ma, binde, o wext wa solmaz vaza, o wext. Hayır. No resme tiya de suka ke ez o tey, tiya de na Almanya de Zazayan rê zî heqê da, mekteb bêrê Zazakîya ders bivînê. Qeçekî. 20 qeçek tamam bo, qebul kerdê. Tiya de o ke metek mahlîmo Çermugizê ma û silasnayo merdimê ma keno. No zî ame bi mahlîmo Tirkîya ra. Ma, mi ci rê va, va tamam, muracat kerd, dewlet qebul kerd. Yanî pêrin mîyan de êdî Zaza qebul ke, çar serrî Zazakîya ders da. Ey telebeyî milet çîyê vatê no wina, wina, pay de piro nê qarşîyê ma ya. Senî bi, hinî telebeyî nê zî o uza qapax bi. Wexto ke ey no çî dîye, tiya ê mektebê înan, tiya sûk de ma bol xerîbî estê. Her dewlet ra estê. Zan îna zew festê virast, ma vanê kongre sali. Vatibo ê ke tiya malîmey kenê, kam milet tiya de, ê tiya ders vînenê, dersê ci estê. Wa a milet bêro ma tiya de ze sênayîye virazin. Sênayî çiçî bî, yanî tayn deyrî va o yo. Tanıtım, ya ze silasnayen de ya. İşte no wexta ma êdî Zazayan no babet de uza da silasnayen xeylê îlaqa ant. Tayna Zazayan. Ma gerek wina ney çin ona virazê. Yanî o mekteb mesela o qedîya, onî nêma çîyê winay ma bol virazenê, yanî zufin virazenê, nika ma Frankfurt mîyan bol çîyê winay kerdê ya. Yanî sene biraz fayda Frankfurt milyonana însan esto. Ma sî broşurî Zazakî kerê vila, mîkrofona Zaza ser de malumat dayê. Ma karê xo kem tiya de. Ma sî meclîs de, meclîs de tiya milletvekilîya qisey kerdî. Roşan abi, Ez to rê çî vaja, bo na veyva ma ez tîya de vana ke, bo ma yê kewtê pê, ti dê min kerê. Ti kewtê mi vîrî. Seni özlemek mi, yoksa ti kewtê mi vîrî, aklıma düşmek mi? Vîr, çiyo yanî, vîr özlemdir. Hadi. Yanî ti kewtê mi vîrî, aklıma düştün mü, yoksa ti kewtê mi vîrî, aklıma değil, ti kewtê mi vîrî, seni özledim demektir. Kokê ci, kokê vîrî xora, yanî o aqil zî, esas aqil hîr o, hîr, hîr. Hîrê mi vanê, hîrê mi, nêzana. To mi vanê ya hîrê mi nêza se bi. Ama aqil erebkî yo, ma ey ra girot, enî o amey kewt werûn. Labirê no vîr xora kokê ci eynî yo, heme çî aqil o. O ti senî kewna vîrî, aqila kewna vîrî. Vîr yanî özlemdir. Özledim. Ya no qisey winay mesela Roşan abi da nînan da aktîf o, heme çîz ma eynî Tirkîye zî yaşamış benê, hendê Roşan abi ma nînan nêzanê, bizanê nînan. Ya ma ser o girweye ma ra Ya ez vana da. Ewro mesela Ko Berz qisey keno, oyo kongre de Ali Demirel ya pîya qisey keno, za o veynano. Şima dîne ke nêdî nêke. Dara vano, menga vano, yanî ju kelîme tey tirkî nêvîneyêna. Rewşen abi, nê deza parî rê ma vaj teba şima yê qebije ze yardim kenê nêken, keso teber ra yardim keno nêkeno, mileta ma kuja de pawe, yanî teber ra girweyena. Nika birayê mi îş merdimê ma, yanî ze no lazim o abi. Şey Rewşen abi. Dewrdo bîn de ez bi xo o, ez mesela mîyan nîya, azazî nîya, çî nîya, ez çika vatandaş Almanan a. Labirê tîya do çî mi desta ra ravêrde, tîya de ma kê rê vatê, kesî nêvatê. Daye, yanî ma her kes yet nêsî, ê xo zanê. Wez yardim zî ma va cayê çî abîyayê, pereyê ci ma tîya ra rista. Yanî winî sozivin ma bi xo zî hîrê menga ra pîya ma embazan, êk ma vazê qet deza par ra bi nêbê, deza parê partîya xo zanê, yardim dayê, newe ez zî dana. Yani biz bakacağız bu ne yapıyor. Zamanla onun o aşılanan tarafı var ya, silinip gidiyor. Hemen olmuyor. Yani eğer gerçekten biz dersek tek tip illa tam Zaza olacak da gelecek, çok zaman alır. Onun için biraz fırsat vermeliyiz, biraz yani ciddiye almalıyız davayı. Yani benim gözümde, benim kalbim şimdi diyorum ya, Deza Par politik olarak çalışıyor ya, parti olarak kalbim oradadır. Başka bir parti çıkarsa ona da derim benim partimdir. Ben bir yazarım. Ama şu anda ben parti olarak, yani herkese de söylüyorum. Partinin kadrosunda olan kişilerin çoğunun da hemen hemen çoğunu biliyorum, ciddi bir şekilde o eski gömlek üzerlerinde yoktur. Onu çıkarmışlar, gelip bu davaya girmişler. Çünkü geçmişte yaşadığım için ben biliyorum. Hal hareketlerinden biliyorum. Yani bir yıl içinde belli oluyor kim neler yapıyor. Pêrko bêrê partî rê destek bidê. Federasyon destek bidê, dernegan rê destek bidê. Gerçekten ek Zaza ise. Ama Zazay nîyê se, ge şo dismala aw kişî xo dest ki govend bance, ge dismala aw kişî xo dest ki govend bance, heşa ê merdimî winî qe lazimî nîyê ma rê. Ma rê camêrd o, Zaza camêrd lazim o. İşte mi gamika verên va ya. Gamika verên mi va ya, herg Zaza ke newe dawa vîneno, île zû ca cayê girot û girweya. Çik verê çi nêbino çî? Ha, yanî bi polîtîk nêbi. Yanî yavaş yavaş yenê yanî. Tabî kafa da înan tenekê ze lîm girêda, o lîmê ci do pak bo tayn yanî. Ande cozî gerek ma zî îna rê hend nêvazim şima nayê, şima winayê. Yanî gerek tenekê ma wext lazim o. Şima kam o de suno jew wanlîye so cêr do zey kutikîya laweno. Firê engel kerê. Xora kutikê mi jew merdo vera ey biyarê ey met girêdê. Evet, ben şunu ekleyeyim. Ya bir kişi gömlek değiştirmiş mi, gömleğini çıkarıp dolaba mı koymuş, rafa mı koymuş? Yıkadıktan sonra oraya koymuş, aradan bir oraya mı bakıyor? Onu tabii ki bakmak lazım. O da onun pratiğinden, onun açıklamalarından, onun realdaki şeyinden, hal ve hareketlerinden, söylemlerinden anlayabilirsiniz. Görüştüğü kişilerden anlayabilirsiniz. Yani onu faaliyete sokmanız lazım. Yani o yüzden boşuna dememişler. Faaliyet, real faaliyet insanların aynasıdır. Yine bu kişiler bir kuruma üye mi? Üye olamıyorsa, hani belki vatandaşlığından dolayı yardım ediyor mu? Üye olmadığı halde maddi destekte bulunuyor mu? Paylaşımlarını yapıyor mu? Buradan çıkarırsınız yani kişi gömlek dolaba mı kaldırmış? Arada bir bakıyor yoksa gömlek dışı almış çöpe mi atmış? Bu gömlek meselesi bütün siyasi alanlarında var, davalarda vardır. Çünkü böyle bizim gibi ağır davası olan milletlerin haini de bol olur. Başka hesaba çalışanlar da bol olur. Yani bunu çok yabancıya atmamak lazım. Yani yabanı yere atmamak lazım. Bakıyoruz, geçmişte bizim Dezapar'dan sadece ele alırsak, bir ara bir bakıyorsun bir kıpırdama var, bir çalışma var. Birileri ya içeriden ya dışarıdan istibarsızlaştırma, yeni operasyon çekme, dizayn etme eğilimlerine giriyor. Sözüm ona anlayış, eğilim temsilcisiymiş gibi bir yaklaşım içine girerek sabote ediyor. Eğer ki başarısız oldu mu bu sefer seyirci oluyor. Tamam mı? Ya da parti yeniden bir hareketlendiği zaman bu sefer dışarıdan bir bakıyorsun birileri o dönem tam da o partinin yarattığı rüzgarı etkisiz kılmak için, yani en azından insanlar oraya sempatiyle bakmasın, propagandasını yapmasın, paylaşımını yapmasın, üye olmasın diye yeni yeni icatlar ortaya çıkarıyorlar.